Tahir amca. Nasılsın? Çok iyiyim evladım. Harikayım. Bundan daha güzel günüm olmamıştı benim. Evet, biraz manasız bir soru oldu. Gonca'dan haber yok sanırım. Geldi, fotoğrafları aldı gitti. Bir arasak mı? Bak, ben bunu hiç düşünmedim ya. Açmıyor. Telefonlarını açmıyor. Açmıyor tabii. Diş geçmiyor bu kıza. Yok. Bu kıza diş geçmiyor. Bu kıza diş geçmiyor. Ne yapacağız biz? Ya yine konakta neler olmuş? Yok, bu kıza diş geçmiyor. Biz ne yapacağız? Canan. Canan bana bak. Hadi gel dışarı çıkalım. Ha? Biraz yürürüz, temiz hava alırız, sohbet ederiz. Bana bak. Göl kenarına gidelim mi çay içmeye? Ha? Kes sesini be. Sen neredesin kaç saattir? O sarı çıyan emlakçıyla bademliğe gittiniz değil mi? Canan ne diyorsun? Ne emlakçısı, ne bademliği? Esas o Gonca'ya diş geçmiyor. Onu ne yapacağız biz? Canan. Canan bak. Olmuyor işte. Ayrılmak istemiyorlar. Öyle de yapsak ayrılmıyorlar, böyle de yapsak ayrılmıyorlar. Hem biz artık onları düşünmesek mi, ne dersin? Ha? Başka şeyler düşünelim. Sen kendini başka bir şeye böyle kanalize etsen ne dersin? Sen şimdi beni düşünüyor numarası mı yapıyorsun? Ha? Ben senin esas derdin ne bilmiyor muyum? Canan tamam bak öfkelisin anlıyorum ama çok ileri gidiyorsun. Bak bırak şu yakamı hadi. Ben gülümserime kavuşamadım. Oğlum benimle aynı kaderi yaşamasın. Hı? Çirkin bir kadınla evlenip ev midir, hapishane midir belli olmayan bir yerde mutsuzluğa gömülmesin. Alsın Gonca'sını, aşk dolu, huzur dolu bir yuva kursun. Güzel Gonca. Annesi gibi güzel Gonca'sıyla mutlu mesut olsunlar diyorsun. Değil mi Halil? Canan ben ne zaman böyle bir şey söyledim? Ha? Sen busun işte Halil. İçinde kalanları oğlun yaşasın istiyorsun. İçten içe mutlusun değil mi? Seviniyorsun değil mi? Hadi itiraf et, söyle. Canan yeter nereden çıkarıyorsun bunları ya? Beni öyle yürüyüşle, açık havayla, çayla falan kandıramazsın. Belki de sen zorladın toprağa evlenmeye. Belki de benim oğlumun alakası bile yoktu o kızla. Yeter ulan! Yeter! Yeter! Ben de insanım. Benim de bir sabrım var. Benim de bir haddim hududum var. Car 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 car. Bir günde 4 mevsim. Nedir lan bu? Yeter ya, yeter! Beni siz delirttiniz! Ama görürsünüz siz. Benden beter edeceğim hepinizi. Görürsünüz. Ne oluyor Halil? Nereye böyle? Ya çeke git başımdan. Bir de seninle uğraşmayayım ben ha. Bana bak. Ne dedim ulan ben sana ha? Ne dedim ulan ben sana? Ne dedin sen bana? Ha? Ne dedin sen bana? Lan Canan'ın yanından ayrılma demedim mi? Nereye gidiyorsun bu halde? Çok bunaldım Rıfat ağa. Az bir rahat bırak beni. Lan karını bu halde bırakıp hiçbir yere gidemezsin, anladın mı? Bak çok üstüme geliyorsun. Elimden bir kaza çıkacak ha. Bana bak. Koparırım ulan bu parmağını senin. Gırtlağını tıkarım. Bu parmağınla, kendi parmağınla senin nefesini keserim ulan. Çık şimdi Canan'ın yanına, yürü! Aklandım lan ben. Duydun mu dediğimi? Aklandım. Bu saatten sonra hapse girmem ben. Size mi eyvallahım olacak lan benim artık? Şu deli kızını da al başımdan, benim burama kadar geldi. Sizin yapacağınız işi ben. Halil'in aldığı nefesten, içtiği sudan haberim olacak. Bana adımını attığı her yeri bildireceksiniz. Sakın gözden kaybetmeyin. Anlaşıldı mı? Amma sustun Ece ya. Bir şey söyle, bir şey de. Düşünüyorum Deniz. Ne yani o Gonca denen kız mı kazandı şimdi? Gonca kazandı. Ama şimdilik.
Sen kafana bir şey koyacaksın da yapmayacaksın ha. Tabii ki ayıracaksın onları. Nasıl olacağını bilmiyorsun şu an. Evet. Ama onu da bulacaksın. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Oğlum açsana şu telefonu. Açayım tabii. Yalnız özel bir konu müsaadenizle. Oh. Efendim Ece. Seninki. Gonca. İnanmadı biliyor musun? Ne diyorsun? Arda. Artık bir şey yapmak zorundasın. Ne demek inanmadı ya? Anlatmadınız mı bütün olup biteni? Sence anlatmamış olabilir miyiz? Ama Toprak büyülemiş bu kızı. Bunların hepsi yalan dolan demiş. Gonca da geldi, fotoğrafları suratımıza fırlattı. Toprağın geçmişinden bana ne dedi? Ha bir de gider ayak bize çok güzel bir insanlık dersi verdi. Çekip gitti sonra. Kahretsin. Zam gibi yapıştılar birbirlerine. Arda. Ne yap, et, bu işi boz. Anladın mı? Bak bunlar 3-5 güne kalmaz kıyarlar bu nikahı. Ulan kıydırmam o nikahı size ya. Ben de o nikahı size kıydırır mıyım? Tahir amca, Gonca'dan haber var. Nasıl? Neredeymiş? Fotoğrafların hiçbirine inanmamış. Gitmiş bir de kızı fırçalamış. Nasıl inanmamış? Yani bilmiyorum ama Toprak bir şekilde ikna etmiştir. Adam zaten büyük manipülatör. Nasıl böyle bir şey olabilir yani her şey ayan beyan ortada. Yani fotoğraflar var. Bu işin içinde kesin başka bir iş var. Yani Gonca gibi akıllı bir kızın böyle bir durumu kabul etmesi mümkün değil bence. Allah Allah ne oluyor benim kızıma? Her seferinde affediyor, her seferinde peşinden gidiyor bu adamın. Tahir amca beni yanlış anlama. Ama Ece'yi nasıl kullanıp attıysa Gonca'yı da öyle kullanıp atacak. Ece'yle nasıl evlenmediyse Gonca'yla da evlenmeyecek. Yani bunların hepsi bir oyun. Adamın tek derdi... Ha bak oğlum ne diyorsun sen? Tahir amca, Ece, Deniz ve daha niceleri. Bu herif bunların hangi biriyle nikah kıymış? Siz emin misiniz toprağın o imzaya atacağına? Ben değilim. Bak, yalvarırım. Gonca'yı alın gidelim şuradan artık İstanbul'a.